Япэу къыдэкӏа Адыгэ лӏэужь нэтыным щӏэдзапӏэ дахэ щигъуэтащ Адыгэ ныбжьыщӏэ хасэм и унэм. Ар екӏуэкӏащ щышылэм и пщыкӏутӏым. Зэхуэсыр къызэӏуихащ Адыгэ лӏэужь нэтыным и режиссёр Алэш Нарт. Нарт куэду ехъуэхъуащ къекӏуэлӏа хьэщӏэ лъапӏэхэми, нэтыныр зыгъэхьэзырахэми. Ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди нэхъыжьыфӏхэр, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэр. Ныщхьэбэ фэ ди гуапэс мы зэхуэс дахэм ди адыгэ лъэпкъым гуныкъуэгъуэ иӏэс. Адыгэ хабзэр, адыгэ нэмысыр, адыгэбзэр зэрыкӏуэдыжыр. Ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэр, адыгэм и лӏэужь дахэр мыкӏуэдыжын папщӏэ къызэдгъэпэща мы нэтыным. Фыкъыдогъэблагъэ! Абыхэм яхэтащ Амман дэт Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм и нэхъыщхьэ Къардэн Самир, Адыгэ Ныбжьыщӏэ Хасэм и нэхъыщхьэ Хьэдэгъэлӏ Хьэний, абы и къуэдзэ Хьэтыкъуей Набил сымэ. Кърагъэблэгъахэм яхэтащ япэ адыгэ лӏэужь нэтыныр зэтеухуауэ щыта Алъэскӏэр Имадрэ абы адыгэбзэм хуригъэджа гупымрэ. Ныщхьэбэ дызэригъэплъам хуэдэу Тхьэм хущӏигъэхьэ. Тхьэм узыншагъэ быдэ дахэр фиӏэу куэдрэ адыгэм фахуэлажьэу дыадыгащэрэт жыфӏэу адыгэр сыт щыгъуи нэхъ я бзэр нэхъ шэрыуэ зэрыхъун, я бзэр зэращӏэжын, я хабзэр ящымыгъупщэу зэрыпсэуну яужь фызэритым хуэдэу Алыхьым фыхущӏигъэхьэ. Лъапӏэр Адыгэ Хасэм и тхьаматэу, Зиусхьэн лъапӏэр Ныбжьыкӏэ Хасэм и тхьаматэу шъупчыхьашӏох тиныбджэгъу лъапӏэхэр. Ныбжьыкӏэ Хасэм и цӏэкӏэ сэлам фабэ шъуэтэхы. Зэхуэсахэм куэду ягу ирихьащ Алэш Нарт триха нэтынри, мурадыфӏ ищӏу къыщӏидза ӏуэхугъуэри. Апхуэдэ нэтынхэр ди щӏэблэр гъэсэным, ди адыгэ лъэпкъыр, адыгэ хабзэмрэ нэмысымрэ мыкӏуэдыжыным шэч хэмылъу сэбэп зэрыхъур жаӏащ къекӏуэлӏахэм. Гъуэгу махуэ теувауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ адыгэ лӏэужь нэтыныр.